Horasma dihamu amaname inaname nang naposubulung nang yanakodame di dia pe hita maringanan. Di bagasan tikion naing tanghonotama hata di debata di partanyata di minggu paonopon dung terintasis alani jumoloma hita martangyang mahita. Asi ni rohama dihamu doho dame nasian di bata amakta. Doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamu akmang inang napo sebulung tabegema hatani di bata di hita di patangyata di bagasan tikion ima sian 5 Musa bidu 15 mamuka sian ayat onom rodi ayat 10 sada songonom ma anggo hatani di bata. Ai pasu-pasuan ni Jahuba di batam doho songon nang pinarbaganai hian tuho. Jadi pasaliomu torop aka bangso parbegu alai dang marsadi anggoho jala gonggomamu torop aka bangso parbegu alai anggoho dang jadi rajan nasida. Tungsura adong di tunga-tungamu sahala na pugus sian haanggim di bagasan sada sian akahutam ditanomi si lehonon ni Jahuba di batam tuho dang jadi papirumu roham jala dang jadi tutupomu tangamu maradopon dongamu na pugusi. Ikon ringgaso mamuhai tangamu di ibana jala buaso pasa di ibana pasikopon di ibana marguru tugudang na nahurang di ibana. Sai ramoti dirim asa unang tubuh pikiran na jahat di bagasan roham madok songonon. Nunga lam jonok taon papituhon 5 tahun haduaon gabe murhing pamerengamu midadongamu na pugusi. Lau sudah ho mangaleo tu ibana gabe aluhononna ho tu Jahuba gabe dapotan dosa ho. Ikon buas lehonomu ibana unang pola muruk-muruk roham di namangalehoni ho tu ibana. Ai alanido pasu-pasu ni Jahuba di batam do ho di saluhu ulamu doho di saluhu na jinapa di tangamu. Ai dang tagamo marsadi adong hala na pugus di tonga-tonga ni tanoi alanido bain hutonaho tuho songonon. Ikon ringgaso mamuhai tangamu mangalehon dunganmu natar gugoti jala napugus di bagasan panomi inba yanggo sahat ni hatani di bata di hamua kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus di ngolu tahun saya jumpa kita do hala na pukus dot hala namora. Sipata mangapiad do hala na hurangan, hala na pukus, mida hala namora. Alani buido gabi sada suku-sukun di bagasan roha, buasa, dangdus parngulun ni jolma na ditanoon. Buasa adong namora, buasa adong napugus. Tutu dia mua kadongan. Au sugari di papilito tu hita. Tu para dangolo hita mamilit gabi halat napugus. Sudido hita mamilit buasa mamora hita. Jadi
marsiajar sian hatan diri batana tabigi sadarion paingotok kita di hatan diri bata nama dok ditikina masama penghapusan tahun Sabat puasa songoni ala diboto di batado songo dia ma parguduan ni jolma na ditanon dang saywo idos ngulu ni jolma asama mora disadatiki nabuido gabi marfokus disadatiki nabuido ibana hurangan na alanima di bagasan bidu 15 on ditotopo masada nama dok asa unang masabe pinindasan asa unang masabe ketidakadilan ditikini namora maradupun napogus asa dia turhomma diturpukon di hata diri bata menguluma zolmai rap di joloni di bata alani taida mazolo dia mua kadongan mana piga naing dohnon ni hata diri bata di hita di bagasan tikion na parjolo molo tazaha ayat onom didok ai pasu-pasuan ni jauh bade batam doho songon nang pinat bagana hiat tuho jadi pasalium mutorop akabang soparbego alai dang marsali anggoho jala gonggo memutorop akabang soparbego alai anggoho dang jadi razan nasida dia mua kadongan siano taida naing pasu-pasu ni debatado saluhut jolma nama kabiari ibana naing maduma naing dinggan asa buah asa gabi pasu-pasu nguluna tuhalak nasing asa buah asa pangurupi di ibana gabe tuhalak nahurangan ima padohan ni debatana kin na pasu-pasun ni debatado sudi kita asa buah asa gabe pas-pasu hita tumadiyang asa mangurupi dongan hita asa bui hita papi japon asa bui hita mangurupi nasida akan nahurangan dia hamua kadongan na pedua onsian turpokon molo taida dia ya pitu rodi ayat 10 sada tung surah dong di tonga-tongamu salak na pugus sian ha anggim di bagasan sada sian hutam ditanomi sile hononi jauh badi batam tuho dang jadi papirmo roham jala dang jari tutupomu tangamu marapundongamu na pugosi neng dohonon na tuhita asa molo dung tajalo pasu-pasu ni debata totu naing pangiduan ni debata masya kita asa gabe pangurupi mahita asa gabe parasi roha mahita tudongatta songon nani dok ni hata ni debata nakin dang pola mardia ibar hala jauh di mana hala gorik dang ikom marnida hala kita mana hala Kristen do manang naso Kristen alai sadok mangolu ma di bagasan ngoluta ngolu nama ngurupi dongan alana didok dia wadu ikon ringgaso mamuhai tanganmu di ibana jalabuaso pasadi ibana pasikopon di ibana merguru tugodang ni nahurang di ibana. Jadi jangan kita mementingkan diri kita sendiri.
asa taida jala taingot molo paso niri bata pe ngolutta adong do na pinangilo niri bata sengolutta asa gawe paso hita tua kadongata jadi dakolan golong-golong mota dakolan kepentingata dan tuha puasa ni rohata dan holang kebahagiata tahu ukuran ni halak gabi parasi roha ibana mamora ibana di artan ni harajau ni dewata molo mampu ibana mamereng na hurang dia kadonganna molo mampu ibana berbagi, molo mampu ibana mangrupi, molo mampu ibana manogu akadonganna na di bagasan hahurangan. Ido didok nanakin membuka tangan berarti memberi dengan sungguh-sungguh, tidak setengah-setengah hati, bukan seadanya, alai ibagasan iasni roha. Hamu akadongan sa porsiaon molo taida museng dia sia sai diraboti dirim asa unang tubuh pikiran jadi bagasan roham madok songonon nung alam conok tau papitohoni 5 tahun hadueun gawe murhing pamerang mudina midan donganmu na pugusi lao sudah do mangaleho tu ibana gabe udah honon na tu jahuba gabe daputan dosado dia mau kadongan di paingo marhite turpokon menolong sesama itu boleh tetapi jangan dengan motivasi yang berbeda, motivasi yang salah dengan maksud yang tersembunyi. Karena apa? Karena Tuhan selalu memberi dengan kerelaan. Dia memberi dengan kasihnya yang kudus. Alani dia mau kadongan nang hitape na mangurpi akadongata unang maalani na dirohata unang maalani narikol dihita alay mangurupi buasa mangulu ibana buasa lamanada ibana di debata songon turpuk jamita hari Minggu masih urupan atau saling tolong menolong. Jadi di pangido topik ni minggu ido siak kita asa terida maholong ni roha nasiat dibatai. Dak polai kon gumodak kita makatai alai bohado hita marhite pabainata marhite akka nadi rohata mengurupi nasida di hagalionna di hasusanna di parukilonna do di hauranganna ido sada barita naudi di dibata alani dia mu akadongan di pangidohon turpukodo hitu hita asa gabi parasi roha mahita nida akadongata isi peibana di zulu ni dibata sadok mengurupi dongan songon sigayus nadidok ni turpuk jamita hari Minggu songon ima nang hita dang saikon paidayon ni halak deko sai pabuah-buah ni halak mulu adong na tabah itu dongata alai debatado marnidai debatado mamalosoni alanima ganuk mahita masih urupan mabay na dinggan songon nandinok niata niribata masih julu-julu mau mabay na dinggan tu salu talak alai jumolo ma tudungamu sa porsyaon amin martang yang mahita.
Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Mau dia tema di pasar rohanami tuho di bagasan tikyon. Ala ni godang ni asi ni roham. Naong di lehom tuhami ganuk marselsada. Di leoku hangulua tuhami. Di leoku haipaso tuhami. Di leoku hagugo tuhami. Asa terbaik kami mangula akasulat nami. Ali Tuhan nami. Tutu saya adong do. Dito ngatongan ni portibion. Akan apogus. Dohot akan amora. Alani si pataboy mabahen. Roha pangapianon. Yaka rohani akan apogus. Tu akan amora. Ale Tuhan nami. Asa unang madabo. Saluhut akasian hami. Tu bagasan. Perdusaun. Mabait holak kami. Sian dongan nami. Mabait kami dau. Sian hatami. Nung nga di paingot to hami Tuhan mahiti haram. Asa masih urup-urupan. Asa masih padingganan rohami. Asa gapi parasi rohami mida akadongan nami. Atong ali Tuhan, saya ajari mahami. Asa hurikoti hami na didongan dada holan na dihami. Ali di bata nami, sesa marsaluhut dosa nami. Asa tama hami kabaran ni paso-pasum. Jalo matang yang nami, holan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Do tolong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran tot di parbadiama, natok tong madongani hamu. Amin.